Ia, e momoli atu le faafetai ua tatou toe feiloai foi i lenei taeao fou, tatou feiloaiga masani o le Aso Tofi lenei e masani ona faaavanoa mo tatou feiloaiga. Feiloaiga nei na mo le silafia na amata mai lava i le tausaga 1984 a o matou i le Malo, ona matou o ese lea ae faaauau pea. Sa valaau uma ai lava ia le media e fou i lena taimi. Lea ou te manatua a o talavou lava le taimi lea o Ane. Ia faatoa 15 ea ona tausaga i le taimi lea. Ia, se i vaai la i le umi tele. Ae ou te le i vaai ia outou i lena taimi. Ia, lea la ua tou tele i ai i totonu o le saofaiga lea. O lea la e faaauau ia tatou faatalanoaga. E le o se mea la e fou ia te au le talatalanoa, ia ma aumai foi ia outou manatu. Ia mea tele lava i le tatou tautalie, tautalie ma faia tatou faatalanoaga. Ia, o le mea la lea, e i ai le taofi, o le a amatamea outou ina ne i avatu ni ou foi lagona i mataupu tou te le o fia faalogo i ai. Ae e i ai le faamoemoe o le a tele lava ni mea lelei o le a outou laga. Ia, amata maia lau Afioga Matailiga. O oe foi Amata e masani lava ona e ote. Ae ina ne i te i foi ua toe fesili ia le Observer, lea ua i ai le tatou coach. Lea ua i ai le tatou coach. Masalo foi ua uma ona ona outou talanoa. O faapea o nei e foi e faasilasila ai. Ia, alo i le coach, e faasilasila mai la e le tatou pule o le tatou lakapi. O lau lea tau atua, o ia la ua tuu i ai le tiute na te faalauiloa mai. Ae faagasolo loa tatou talanoa. E leaga o lea ua amatamea lau Afioga i mea tau lakapi. O lea ua foi i ai le isi tofiga sinia o le tou faalapotopotoga lea ua faasalalau mai. A. Ioe. O le o ia lena e pulea le HPU. O le vaega lea e gafa ma le fale foi lea e fai ai ia faamalositino. Ia, o ai le siiga sao o le uamea, ia masomasoa ou lima, masomasoa ia maso o vae. Ia faapena foi le masomasoa o maso, o le a tatou talanoa i le gagana tuusao, o le manava. O le uiga o lea mea, e tolu ituaiga maso e tatau ona faamalosi. O le upper body muscles, o le lower body muscles. Ia, ma maso la o le a foi o vai. O le lower body o le abs, o le maso ia o le malama. Faamalulu atu o le a amata ona ou technical, leaga o au na taalo. E le ala la lena a outou le malamalama i se mea. E maua la le malosi o mea nei o lima, e le upper body, o le tauau siisii o le mea mamafa. E maua le malosi o le manava, le mea foi la lea a sau le tagata soo le manava e te le mola gofie. I le mea lea le exercise o le sit up. O lou nofo i luga, taoto, nofo i luga, taoto, nofo i luga, taoto. Ia, ae maua le malosi o agavae se i tulou. I le sii o le mea mamafa foi lea tuu i luga ae faatu, tuu i luga, faatu, tuu i luga, faatu. Ona fefeke mai ai lea o agavae. A kai ai la le tagata, e kai lava i le ave i tua. A kaia foi i manava, ave i tua. A kaia foi la i luga, i maso i luga, ave i tua. Ave tau togafiti. E le maua ai la i ina le manava. E maua le manava i lou tamoe i luga o le mauga. Ia po o le tamoe atu foi lele i 100 iata, toe 100 iata mai, toe 100 iata i o, toe 100 iata mai. Ona maua ai lea o le manava. E ese lava la le koleniga o mo mea o maso eseese o tino. Ae ese foi le koleniga o e maua ai le manava. E i ai la ma le ituaiga le ituaiga koleni lea tou te vaai atu. E alu alu lava se taaloga taitofine. O la e oo i totonu isi ala atu ma isi e koleni foi le manava. Breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. Ia tele le okesene foi lele e alu atu i totonu o le mama. Le ala lena tele ina gasegase isi tagata i le gasegase o le mama. Ona na o le vaega i luga o le mama e au foi e te faaaogaina. Ae te le o faaaogaina le mama tele e tau i lalo i le tau faasiosio. O le mea la e maua ai le mea lena, o le matua manava umi lava e toto ia tumu mama i le ea ma le okesene. Ona e manava foi lea i lalo ia umi lava o manava i fafo. Ia sau uma i fafo le ea lea e stay lelei i lalo o le faatausiusiuga o le mama. Ona clean ai lea o le ea lea e te i totonu o lau o lou mama. Ona e le maisela ai lea. O le taimi la e tatau ai ona fai le a foi koleni lea o le manava, o le taeao toa. Ia ae faatoa Ia, ua lava lea aoaoga mo outou i mataupu tau faamalositino. Ia, Matailiga ia se isi mea o totoe. Ia, ona o lea ua amata tapena ia tausaga taalo. O silasila le tatou Iuni Lakapi i se auala e toe tau faaolaola ai le fiafia o le atunuu i le taaloga. Aua e mafua le mea na ona silasila i le Apia Park. Ma se a se a tumu le Apia Park. E oo lava ai foi i taaloga a le Mount Samoa, ma le toe papakui e pei ona masani ai. Ma ona fea e alu ai le Apia Park. Ua le o toe faaaogaina le Apia Park. Ae a oo i Aso Toonai, pei o le Aso Toonai nei, ona e susu lea i Uloloa, a, le mea lea ou te i ai, na ona ia ata mamao mai, tau mai i le mea lea e fai ai ia taaloga. E i ai la le, ia le nofoaga tutotonu o le Iuni Lakapi ma le malae la lena o lea e fai ai taaloga, ae totogi lau alu totogi. Ae a e fia alu fua ma atu lau mea fua. A le tulaga la lena, e le o toe i ai la se e sao lava la lona uiga o agai uma e te alo i tai, e leai lava se isi o i ai. Aua e le o toe faaaogaina. O lo o i ai ananafi. Sa ou alu i le taamilo ai ou te alu e siaki le ia le a foi malae soka. Manatua foi e fa tatou tatou malae fou la na i ai. Ou alu la e siaki ananafi le tulaga o i ai le galuega a le malae soka. Ma ou alu e siaki le malae tutu. Po ua tai amata se galuega, ua ova nei ma le 8 masina talu ona taofi. E leai lava ma se galuega o faia i ai. A o lona uiga la, O lau fautuaga lena i le Minisita o Aoga. Ua lava ia, o ia o taalo, ua lava ia nā ma'i ae sua le vaai au galuega. Ia, o le tali atu lena, aua aoga tele le tatou feiloaiga i lenei taeao, o lea ua e maua ai. O se tonu e uma ai e te alu i ai o, e leai se taaloga o ua leva ona le toe faaaogaina e ofo foi i tagata o i ai ma le tauala ia te ia. O lea ua fai gauta i Tuanaimato. Ia. Lau Afioga. Ia. Leaga ua faa ua agiga i luga o upega tafailagi o lea ua tofi le tou Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Ia a la e mea e i ai le tatou. O fea na e, o fea le upega tafailagi na e faalogo? Ia lea sa ua share mai luga o Facebook ia le saunoaga foi a a o tusitusi e tou Vaega Faaupufai lea na faalogo i fafo. E manatua foi, sa fesili mai foi le isi vaega ananafi, pe mo'o, a, aua o le mea moni lea ua outou faafogafoga, o lea ua i ai le faaiuga e aveese le Fofoga Fetalai e le o se tagata e lelei, a, e ofo foi sa nofo umi, ua ono faamasinoga o a foi, o pau e le matou vaega i le faaletonu o ana taitaiga. O lea la na matou talanoa ai, o lea la a gaioi ia ia le Malo aveese. Ia, mai lava i le aso lena, e ala le matou aufaga loakipi. Sa tafaga, amata mai lava tafaga loketi na taimi. Ma o le taimi lava lenei o tafaga loketi. Ia lea la e pāpā matou loketi foi lele e a foi, na la tou te faalogologo i ai. O le isi ituaiga faaupuga, mo mea o le ituaiga faiga faapolokiki foi lea. E te valuvalua lou patua. Ia na ou valuvalua foi lea i lou patua. O le taimi lava la lenei o le faga loketi ma le valuvalu patua. Pei e faamata atu faapena le mea. O le tapenapena, aua afai e alu ese le e faatino le mataupu lea. O le fesili la, o ai e Fofoga Fetalai? O ai la la e Sui Fofoga Fetalai? Ia le mafai ua leai nisi i le Kapeneta. A ua matua le toe talitonuina le vaega lea e le Malo o lo o i ai nei, le vaega lea le aufoufale. Ia, e le mafai foi ona avatua ni avetaavale e a foi e avea ma Fofoga Fetalai ma ma a ia o le mea la lena lea sa tafaga ai nai a matou loketi ma faapapa ai matou fagaofi. E i ai lava la le matou faapapa fagaofi. O le ala la tou Ioe, oi, leai lava se isi e pito i patele le fagaofi, fai fagaofi e pei o le a. Lea foi ua agiga i luga le lua feiloaiga foi lea na fai ma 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 Fiame a o le i musuia mo le uluai fono i le tausaga lenei. Ioe. Lea la pe ua o lo ona o lea ua ua public ia le ia mea foi ia sa lua talanoaina ma Fiame, pei la ua lagalaga ai finagalo o le la itu faapea ua leva ona lua faufau ma Fiame. Aua lea sa faapea sa fai le le Sia pei o lea ua mafa i paipa. Ia. Ai avatu la le tofi o le Fofoga Fetalai e aumai ia. Ae o le mea lea leaga ua faalogo i ai. Ua fai ma faaipoipoga ma Fiame. A. O le a faapefea ona ma faaipoipo la e le i tala la faaipoipoga ma lao. O le mea lena o le napa le igoa o le mea. Double deck e po o le a. A, ia lena la double deck. E le, ou te le fia double deck la. A o le tulaga sao lena. A, o mea tau tau a foi, tau fagaga fagaga fagaofe lea e fa. Ia aua O ai la la alualu e avea ma Fofoga Fetalai ma Sui Fofoga Fetalai. Ia se vagage a taavale a Ae le i pasia foi le isi Tulafono e sui ai le mea lena. E avatu tagata i tua e tatau lava ona avea o se faipule. O le vaega lea sui o le 20, o ni tagata fouvale matua le talitonuina e le tamaitai Palemia. Ia ona totoe ai lava lea o le matou vaega. O le ala e pei e ui lava ina faapea ua fagaofe ae o le matua fagataavili lava e le. Ae faamaonia la o Loau lea ua tasi i ai le Vaega Faaupufai e fai ma Fofoga Fetalai. Ia la le mea e foi ua e faapea o Loau lea e o le se tagata pito lelei lea. Ia sa tofi muamua foi ia ia le sa e faaleoleo. Ia e le pe o le vaiaso ua sui foi, ua e faapena, e faapea o ni mea ua foi faatulafono. Ae faapefea la lau Afioga o tou tapenaga ia e fai? A o le a fai mai Laauli o latou faigamalo moi le la FAST. Lai, o le faigamalo i le FAST, o Fiame ma lana vaega, ma latou ia lea e fou malo. E le i aveesea la le mea lena. O la e tasi le Malo. O le a le mea e faamaonia ai? A lea na fai le matou lafo. O le lafo lea na fai e le matou. Na ala ona fai, matou te suea ai le moi ma le faamaoni o upu a ai foi a Laauli lea na fai. Na matou maua i ai ina e le i suia Laauli, o Laauli tuai lava, o Laauli pepelo, o Laauli faagutugutua. E le o se upu avane, ae ua faafia na lea o outou lava le au tusitala na amata le mea. O le a foi o le tuliloa o Laauli faatoa fou mai totonu ae fai la faatauga taavale ma le Fofoga Fetalai, a o la e Sui Fofoga Fetalai. E sao a? Ia, o lou sava lea. Amata mai lava le tamaitiiti lea o amio leaga mai taimi faatoa sau ai totonu. O fai ana faiga pisinisi. Lea foi na ou na fesiligia ai au. E sao ea ia mea faatauga taavale ia e fai, aumai taavale a Laauli, mo mea o taavale malepelepe ae manao e faatau i le Fofoga Fetalai i le tau e sili atu ona taugata i lo taavale fou. E sao ea na mea? A. Ia lea na ou tali ai i le taimi lena. O lau tali i le taimi lena, e leai e avatu sao ai i i le Kapeneta le a foi taavale fou e alu ai. Ae sa. Na sau ai Laauli tagi i ou luma. Na sau ai i le taimi lena tagi i ou luma. O le a lana upu? Tuilaepa, ua alu mea a lou aiga i le taumafaiga o le HRPP. A sia foi se mea se i e fesoasoani mai ai ia te au ma lou aiga. O le a lau tali? Laauli, e le lua ni matai e te tautua i ai. Afai e te fia tautua i le Malo, aua te sau e fai au pisinisi totonu i i. Ae afai e te manao e fai au pisinisi, faamavae ma tofi, alu e fai au pisinisi i tua. O lea ou te tautala atu, o lea ou te tautala faalauaitele. Afai e se au upu ia, alu e molia. E faaluaina la le mea lea, ka fesili mai ai le o ai foi o ua i ai le upu a Laauli na fai. Nei le na ave lau taavale e faataitai. Na omai ai loa lea o sui o le o le aso taofi. E sao le mea ave na o faataitai e le Fofoga Fetalai. Ae le i faapea ua faataua. Ia ona fai loa lea o ta. Na o nai aso na na faataitai e Laauli le taavale. O se taumafaiga e sefe ai ia tamaitiiti lea. A o au, e ono masina na oo mai ai le taavale a le Asco e faataitai. E le i umi a ou faalogo ua o le ia le vaega lea, le vaega a le tamaitai lea. O siaki i le Asco. E moi, e moi ma Ma sau koe la epa o le Palemia, faataitai se tou taavale. Fai mai le tala a le au, e ono lelei lava masina o fealuai le au foi le ia le ia le alii lena i le matou taavale faataitai. Faatoa aumai lana tali ua uma le 6 masina ae aumai ua fai mai e le manao ai. A o lea ua second hand ai ma le matou taavale. Ia, o e e e o lau tali lena na fai. E le o se tali e faasao ai le alii lea. A o se tali e mama ai le le a lona mataga i le tuliloa e outou o au faiga pisinisi o fai. Ua leva la o fai. Na tagi ai ou luma o lau alu ou te faamavae. Ua ou fiu faatalitali. E pei lava ona pepelo ai i le tele o tagata, na amata mai ai na pepelo ia te au. Ia o le tali atu lena. O le tamaitiiti lea o le matua pepelo lava. Le au matua o pepelo lava. Ia. Ae mafai i le Tulafono ona tofia atu tou vaega le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai pe a faapea e aveese le Fofoga Fetalai i lau executive lenei. O le a le taofia? E le mafai ona taofia le pea pe a aua e leai se isi e tofi ane i le Fofoga Fetalai. E ala tofi ane lava na o le toa-15. Lea foi e molia e Laauli ua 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 minority. A o le mea e sili ona mataga ai, o le faavalea e Laauli o lana vaega. O le o le tuuaia o Fiame, a ua tatau ona faamavae, ae le alu e fai le auala e aveese ai. Ou te iloa le auala e musu e fai. Lea la na ala ai ona matou faia le matou palota lea o le le faatuatuaina, se i o matou iloa po o fea tonu le sao ma le tau faavalea. Ia lea la na maua ai le tau faavalea, na palota uma e lagolago Fiame. O lea la le mea sa na fai ai pea lenei mea valea o le o le a foi o le o le fai mai ua tatau ona faamavae le Fiame, a o la e nofonofo e leai se mea o faia. La la e a foi la la ua tilotilo mai i ai le latou vaega. O oe nei na matou share. Fai mai oe e te atamai e te poto e fai auala e. Ia la la ua le iloa po o fea mea tu ai. O le tulaga la lena, ua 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 talau talau talau. E aua tou te popole, tutu i i la la alu ese Fiame. La la ua fai Fiame la sao Fiame. La mea la alu ese fua. O lea ua uma ona faaali i totonu o le Palemene. O lea la uma lana taitaiga. O le taimi lenei a fai atu Fiame tatou taeao uta i le mauga, o uta i le mauga. A fai atu Fiame tatou tai tai Matata, ia o tai Matata. O le mea lena e tatau ona fai. A fai atu Fiame tatou uta i le i Vamatua, o fe i Vamatua ma faitau le afa'i o Manu la e felelei. O le matou feiloaiga i le vaiaso na tea nei ma le vaega ma le la ituvai, e i ai le faaupuga a Toelupe Luku na faapea, o lea ua e faa lea ua e faalauiloaina moliaga o le treason, faasaga ia latou. O lana tala la faapea, ana faapea o se faafitauli lea e tulai mai totonu o lau Vaega Faaupufai, ua leva ona ave latou latou e savali ese, ave e taloka. O le a sou finagalo i lea manatu na faaali? E tele lava mea e tatau ona loka ai le alii lena. E tele lava mea sa tatau foi ona loka ai le alii lena lea sa ou manatu o se tagata na faamalolo mai totonu o le Malo ona o ni mea mataga na ia faia. Sa ou manatu e tatau ona gugu i taimi uma. A ua manatua foi le fono lea na fai. Faatolu ea na tu mai ia te au ou fai atu, toeitiiti lava ou tautala atu loa lea ia oe. Toeitiiti lava ou tautala atu loa lea ia oe. Ia ou fai loa i le Fofoga Fetalai, faatonu le sui lea. Ia na saofai ifo ai loa lea i lalo. E fai lava si taukalekiki tele o le sui usufono. Ia, o le tali atu lena. E a foi, matou te le soona faia se mea. Matou te le soona faia se mea. O le isi vaega lau Afioga pei ua lagalaga ai finagalo o le aemaise o le aufaigaluega a le Malo ona e pei o lea ua foliga mai e sa'i le itu lena ma taua le lē faamaoni o le aufaigaluega a le Malo, le lē faamaoni ma le lē fai o tiute. E pei foi lea e tuuaia ai le mea ia e tutupu mai pei o le lē fai o maintenance e le gata o fale tetele a le Malo, ia a o le mea lea e tulai mai nei i le EPC. Se i ou tali atu i le mea lena, a ua fai soo lava le upu lea a Laauli. Faatoa leaga nei afi. Amata nei ona pepe afi i le taimi ua fono ai le CHOGM. Ae o atu i totonu na e lelei mea uma, maintain, lelei maintain ina. La e i ai inisinia e vaaia i afi. Ae faatoa leaga nei lava i le taimi na ala ona ou taua le CHOGM, ona o le luma lea na tupu. La e nofo le tupu, ua oo i le taimi e le tupu o Salesa, ua oo i le taimi e amata ai le fono. A la ua le amata la e pe moli. Mataga o a mea. O le mea la lea, ou te ofo ai, ai ua galo i le vaega lea. O le mea lea o le tuuai, tupu le mea tuuai. Ae le talanoa sao i le latou le fuia o mea ia o a foi o maintenance o a foi o fale. E o atu foi i totonu, e leai lava se fale na tupu lava paui foi i lalo le paui foi i lalo le a foi i le faale. Ia o le mea lea e tupu nei i tai i le fale faamasino. Lea ua ala ai ona le faia ia ni faamasinoga i isi mea ua paui foi i lalo faale. E le i tupu mea na i le matou taimi. A o le mea sili ona mataga, o le tupu i le latou taimi ae taumafai. O le mea lea o le pepelo. O le atu, o le mea o le pepelo le mafaufau. E le i tupu i le matou taimi na mea o le pau o ni, o ni a foi, o ni fale o luga, o ni faalo a la e nonofo ai lalo. E faatoa nei foi le falemai ia. A o lea matou te lauga, lauga, lauga atu lava, a oo lava i le taimi e tatau ai ua matou faagaoioiga le mea o le maintain o fale, maintain o fale. A o le mea lea o atu nei, na o le atu lava nonofo ai lava, ua tatau ona fai ia, ma maintain fale ae leai ma se gaoioiga e fai. O le mea lena e tupu i mea o faigamalo e fetuiai. E le maopoopo se mea. O le mea lena e tupu. Faapea, faapefea ona fai ni mea lelei o le felotoai. E i ai le mea igoa o le a foi o le collective responsibility. O le collective responsibility e fai faatasi tonu. A tasi loa le tonu ua i ai ua uma ona tapa uma ia mo mea o fautuaga mai Matagaluega ma tagata e i ai lo latou tomai faapitoa, ona faatoa fai loa lea o le e noatia uma ai lava Minisita ma le aufaigaluega. O le mea lena e igoa o le collective responsibility. E mulimulitai ai i taiala o le amiotonu, ia malamalama mea uma. Aua ne i ai ni mea faalatua. E ese ai la ma le mea o le mea lea o le a foi o le mafai ona ou faaigoa o le o kau pe whakaako mo o le mea lea o le individualism po o le individual responsibility ese ma le collective. O le a le uiga o lea mea, tuufau lava le faipule e pule ia i le mea e fai. Ae manao lava le faipule ia ma lana ulu o lana Matagaluega e fai mea e manao i ai. Na o a lea fai. A o i ina e tupu mai ai le corruption. E tupu mai ai i ina le corruption. Le mea lea sa tuua i ai au, e Fiame, fai mai ou te pulepule tutu. A o lea ou te mulimulitaia le ituaiga faigamalo e masani ai Malo uma o le Tapuleaga, collective responsibility. A avatu se mataupu a se Minisita, e tapa uma lava lipoti, o le lipoti mai le Ofisa o Tupe po o faamaonia tupe o le a faatino e faaalu ai, faaaoga i ai ia, e faatino ai se poloketi. Lua, o le lipoti mai le Ofisa o le Loia Sili pe talafeagai ma le Tulafono. A, PSC, e tapa i tulaga o tagata talafeagai e mafai ona faatinoa galuega. A mautu loa mea, faatoa fai loa lea o le faaiuga. A oo foi se malaga i fafo, e muamua vaai po o lava tagata e totonu o le Kapeneta e faia faaiuga. E le mafai se Malo ona fai se faaiuga e noatia ai le Malo pe afai ae le lava le ia le kolo, le se kolo ona o lenei i so o se Malo, po o so o se nuu foi, e le faia se toatasi po o se toalua na tonu. E oo i totonu o Ekalesia, e oo i totonu o a foi o pulega a alii ma faipule. E tatau ona i ai tagata e auai latou e fai fai tonu faatoa fai lea o se tonu. A o le a le mea lea e i ai nei? O le a le mea lea e tupu nei? O le tele o faaiuga e leai se kolo. E te fetelefonia'i, maua mai le isi mai fafo, maua mai le isi mai o. E le o se mea lena e tatau ona fai faatasi ia iuga i totonu o se nofoaga e tasi. O le mea la lena lea e tupu ai nei faafitauli. Lea la ua ua foi, ua faatino le faiga lena e fiafia i ai Fiame. Pule lava le tagata ia. O le a la le mea o i ai? Ia alu lava le tagata ia e fai lana le mea e manao i ai, ia e fai. Pe talafeagai pe le talafeagai ma le Tulafono. A faalogologo lelei i faitioga ia na aumai e le vaega ia ua oo ese, a, o le mea tonu lava lena. Ua le pule lava le tagata ia i le mea e fai fai. Ona o lea i fafo, tiai le Malo ae o sisina. Se mataga o ngā mea, le mea sili o mataga. O le fiafia e sisina mai o i Alaska, le mea ngā aisa, aisa, aisa. A, sisina mai Brisbane, ae tuu i luga o a foi o telefoni, o ata i telefoni ma faaali mai. Aofia mai le Fofoga Fetalai. Ma matou iloa ai le mea sa le tatau ona faia e le Fofoga Fetalai. O le alu e o faatasi ma le Malo, sa tatau ona aua ne i alu i se mea tasi, na o nofonofo ai nei. E le i faapena ni Fofoga Fetalai talu ai. A alu lava lana vaega e nofonofo ai e ia e le upu foi lele, a, e le gata ina ia e talitonu i le amiotonu, a ia tau o vaai mai tagata o e faia ni gaoioiga e atagia ai lou amiotonu. A, mea na e atagia ai lou amiotonu i ou tiute ma aua ne i faia ni gaoioiga e ono aafia ai oe ma ono tuuaia ai oe i lou le amiotonu. O le aualii foi la ia, leia e pisa i mea. Sa tatau ona manatunatu i taimi foi i latou taimi. Aemaise la le faipule lea mai tua i Faleata. Sa tatau ona fesili po o le a le mea na ala ai ona aveese mai le a. Ia o le mea tonu lava lea. A. O le mataga o mea na fai e le talafeagai ma Tulafono, le talafeagai ma le amiotonu o lo o noatia ai ia taitai o Faauluuluga o Matagaluega. Tuu ane i le alii lea, le isi alii lea taitai o le Taitaifono, e le anoano o a foi o Tulafono e ta'i pei o le a oo ina fai se galuega faasalalau. A, o le fesili lena, sa faapena ona e faia, a o e Fofoga Fetalai, ia la lea e taatia le pa la le tilotilo i ai, pa maa la, fai lava ia kamupani, e le i faasalalauina. Lea e tatou te o atu ma tilotilo i ai, ua te i lou alu atu, a o la ua tu mai le pa, a la ua eli atu le eleele ia alu atu e tau lava i tai i le fale faamasino i Tumau. A ua lock aua ne i faia se mea. A o tagata pito sili ona le amiotonu i taimi o latou faatinoina latou tiute, a lea ua tautala i le le amiotonu ai, e le upu a tatou alii. Na fai. Aua e te muai eueu le fasilaau i le mata o le isi. Ae nofo oe mai eu mau fasilaau na e faalalava solo i ou mata. A le tali atu la ka matua o te i lou faalogo i le mea lea. A, leaga e i ai Tulafono o mea uma, e oo foi i alafakatauataga. La e i ai le la foi faiga faavae a le Kapeneta. E le mafai ai ona e faia le mea lea e fai e le e le Kapeneta le iuga o le aumai o taavale lelei e fealuai ai le Minisita po o le Fofoga Fetalai. A o le a le mea lea na fai? Ua manao e talepe le faiga faavae lena ae aumai lana taavale mataga e fealuai ai ae maua ia le tupe tele ua sili atu ai le tau nai lo o le mea o second hand market i lo le tau e fou, taavale fou. O le mea lena lea te te a foi e oo lava i le mea o le faamasinoga. A molia loa le faamasinoga, o le a la mea e fai? Tatau e alu e face lau afo, lau faamasinoga. O le faamaoni le mea lena. Ae le o le molia o oe, a e sau e alu fai i le Palemia. A tupu se mea ia te au, o le a la lau mea e fai? O le a le mea Aemaise o lea e fai faalauaitele le ia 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 le le tautalaga a le a le taitai lea o le o le a foi o le FAST. O le a le uiga o le a foi o le o le upu lena? O le uiga o le upu lena e tau atu ai ua fefe. O le a le mea e ala ai ona fefe? Lona uiga la e na te iloa ai e i ai le mea e ono tupu ia te ia. A o le tagata e amiotonu, aemaise le mea lea e tau soo mai, e silasila Samoa, silasila, o le mea lea ou te faia e amiotonu la e silasila le Alii. O le a la le mea e fefe ai e vave fai le faamasinoga? O le a le mea lea na fefe e vave fai le faamasinoga? O le a le mea lea na fefe? O le a le mea lea na ita i leoleo? O le mea lena o lea e fefe i le faamasinoga. O le tagata e fefe i le faamasinoga, e ala ona fefe ma popole, e ala ona te iloa e aafia. Ia, o le tali atu lena. Lau Afioga, o fea o taatia ai tulaga o tapenaga a le tou Vaega Faaupufai mo le mo se faiga mo le faiga palota tele po o se faiga palota e oso i se masina o lenei tausaga? Ou te faafetai atu i le fesili. Leaga o le fesili lava e tatau ona e fesili ai faalautele. A o le vaaiga la matou, o le a le mea o le a faalauaitele ai matou i le mea e kopi ai le aualii? E le tau atua la le matou, e le tau atua ia, o mea na e faalivaliva i si a matou vaega. Ae o le mea lena, o le mea sili ua e ua e tau mai, o le mea tonu lava aua ne i e faapea le o la e faalogologo uma mai lava Laauli i le tatou talanoaga. La e faalogologo mai. O lau faalogo atu i le faasalalauga o le latou, o le latou afo, le latou anavatau. Pei ona tusi e se loia. Pei ona tusi, ae le mafai ona latou faia mea la e faasalalau. O le mea la lea, e le tau atua matou mea. O le taimi e agai, e agai, e leaga o ituaiga mea faapea o fuafuaga mamao. A na pau lava le upu lea ou te fai atu, o le tapenaga lea ua i ai, o le matua ila ola le tapenaga lea ua fai. A o i ai se tou, well, are you confident e toe foi le HRPP ma le Malo mai pe afai le Vai. Tau lena le mea. E e ita tele ai le a o le tatou nonofo ma faiga tatou upu faamaoni. Leaga o mea ia, tofiga lenei, a, e fai e le Atua, aemaise lava mo le atunuu e pei o Samoa. E manatua foi la Isaraelu o le nuu o le Atua, a, e fai lava e le Atua ia tofiga. Ae i ai la taimi, e tuu ai e le Atua ia e fai e le Atua tofiga ina ia sasa ai lona nuu. Pe a faapea a ua fai se faamaualuga tele i le Atua. Le ala lena matou te le manao ai e soona fai ni faamatalaga e faavae i luga o le matou femikai ae tuu pea i le o le a le tofiga la te aumai. O le mea la e fai. Ae e i ai le matou talitonuga tele a e le matou talitonuga tele la e fai lava e le Atua le mea lelei mo Samoa. Ia, A o le a se faafitauli a outou tapena ai? O le a o le a se faafitauli foi lea? E i ai le ua lelei. O le faafitauli pito tele lava lea e i ai, manatua foi le palota talu ai, na malo le HRPP. A, na malo le HRPP, ae na toe faiaina matou i faiga faamasinoga. Ae le i lava ia le tele o nofoa e mafai ai ona faigata ona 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 tumau pea le HRPP e avea o se vaega e tauavea le Malo. O lona uiga la i le tatou talanoaga, o lea e faafogafoga mai le atunuu i le tulaga o le tapenaga. O le agaga lena aua e toatele ia tagata e i ai le manatu lea. O le a palota i se toeaina lea e lagolagoa le FAST, ia ae na e palota uma le nuu atoa i le HRPP. Aua e manatua, o le 11 ai lea o palota faalausosoa. O malo le HRPP mai 82 a e oo i le 2021. E oo foi la i le 2021, na malo foi le HRPP. A, ae te i ua toe fesuiai fuainumera, ae a tuu i le aofaiga, e 60% lea na palota i le HRPP, ae 30% lea na palota i le FAST. Ae talu ai le tele tele o mau sui na o i le manatu na o le HRPP, a lea la na to'i lalo ai le HRPP. O le faafitauli tele la lena, o lea e taua foi la le tou talanoa mai, o la e faalogologo mai ia le tatou atunuu. Afai lava tou te fiafia i le mea lea o le peso o tatou moa, a, afai lava tou te fiafia i le faaletonu o tatou vaa, afai lava tou te fiafia e faaletonu pea le ia tatou vaalele, ia pule lava outou, aua le palota mai i le HRPP. Ae a outou manao loa e toe faaleleia le tatou femalagaaiga i le va o Upolu ma Savaii, ia toe faaleleia a tatou femalagaaiga i vaalele, ia aua ne i toe tupu nei mea o le pepe o moli, ia ona palota mai lea. La ua sauni le vaega lena e o i le motu tele i Salafai. E i ai se tulaga tau polepole o le tou vaega Leai lava ma se, leai lava ma se matou polepole i lena mea. E leai ma se matou, o le i ai foi ia matou fesootaiga tuusao, mai foi le taimi matou te tagofia ai tulaga na. Ae i le taimi nei, leai ma se matou popole. Afai e te talitonu, e a foi o mea uma faapenei, e i ai lava o le faa, o isi ia, o isi ia afioga a le Alii. Tasi lea mea e malaia tatou ua faalagolago tele i le tatou poto. Ae ia outou silafia, o mea lelei uma e tupu i le lalolagi lenei e mai le Atua. E lea la ma te tatalo pea, ma e i ai lava taimi e faatino ai a matou foi galuega e pei o le matou masani. E manatua o le sese lea na sese ai le tele o tagata, na sese i luga o le pepelo. Le tele o le mau pepelo sa fai. Ia lea la ua sese le toatasi. Lea la ua atamai tagata, i tagata pepelo. E aemaise la, ia o lea foi e pending le faaiuga a le faamasinoga. Tele lava le taua o faamasinoga ia. E le i faapea la ua maea luitau o feagai ma le FAST. Tele lava mea ia e a foi e mulimuli mai tua. Ia. E a se finagalo o le manatu a Laauli lea na faaali i le aso lea na tea na te o atu i fafo le Palemia ma lana Kapeneta pe afai ua le o ese ma le Kapeneta. A la na ua aliali mai. Na ua aliali mai lua tonu ua faamaua o le Taitaifono, Taitai o le FAST. Le matua aliali mai ai. O le a nei mea tatou te tilotilo atu ai i tua mai, foliga mai o se tagata e loloto le tofa, e a foi pei se pei se perofeta foi lele i le faasauga o upu. E ala ua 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 faaliali mai i ina le tagata Samoa e a foi mo le mo lona uiga, a le mafai loa i upu, e faaaoga loa le pa, faaaoga loa le maso. O le isi mea lau Afioga e tau sui ai foi ia le gofa, leaga e pei o le a tatou mamafa tele, Laauli ia, Laauli ia. O le a la le gofa lea e solo? O lea ua tatou tapena i le faiga palota. Ia, a o lo o tapuai le atunuu ma silasila po o a ni mea lelei e agai i ai le tatou tapenaga i faiga faavae. Pei la o se faataitaiga lau Afioga, lele ua vevesi solo ia le siiga o tiute a Amerika, a Trump. O le a le ituaiga aafia e ono, ia leaga o lau Afioga o le siampini o mea tau tamaoaiga. O le a le ituaiga aafia e ono oo i ai tatou i inei i Samoa, a o le a foi se ituaiga tapena e tatau ona tatou i ai? E matou te le o totonu o le Malo. O le sili lena e tatau ona fai e outou. Ae matou te le tau atua foi ia foi mea e tatau ona fai. E te iloa le mafuaaga. A tau atu nei mea e matou fai, o loa le vaega lena fai. O ai la e selesele i na mea? E mafai lava ona matou fai atu nei, pe afai o ese loa. O le mea lea e taua ia matou, fai se faiga ina ia faamama ai le avega lea. Na ou uli ifo anapo, na ou sau anapo i le ta o le 9. A ou sau lava lea i le ta o le 8, se ua pe uma lava le maketi. Pe moli. A lea ua tatou faafogafoga i le faasalalauga a le tamaitai lea i nusipepa, i latou nusipepa. Ua fofo mea uma. Lea ua aumai ia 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 foi ia afi e 10. E taitasi kilowatt, kilowati a le a le a le afi. Na maua ai lea o kilowati e 10. A o le tulaga lea e i ai, e 15 lea sioki ai le mea. Sau loa ma le upu, ua fofo la i i ia faafitauli. E faapefea ona fofo? Na o le 10 lea ua fofo, a o lea e taopeupe le 5. O lona uiga, e faaauau lava le a foi le pogisa o isi ae malamalama isi. E le o fofo ai le, e le o fofo ai le mataupu lea. Ia toe oso le isi fai lana mea ua ese. O le taofi e sue taavale i luma e le i o atu i totonu o le a foi o le o le malae vaalele. Se mea maoae lea ua tupu i se atunuu i le lalolagi. O le omai o le aufaigaluega e taofi tagata i luma e le i o atu i totonu o le soe. Ou te fai atu, O le faiga pito sili lea na maoaʻi e taofi ai koe fia mai o tagata i Samoa. E ese le matautia o nei mea e fai. Te le iloa pe i ai se auala, a, se auala foi lele e tatau ai ona ua tatou iloa lea mea o le a fai i lea taimi ma le e foi lele e tatou te iloa ai le faaletonu lea o le a sau, a, ia tatou vave fofo ai ae le i tupu. O le tulaga la toe foi mai i lau mataupu, a, e a foi o a ni tulaga e tulai mai, e lafo pea i faigamalo gaofo e o atu i totonu, a, e faatino e le Malo, e aoga foi mo latou na palotaina latou ia, e aoga foi mo latou, ina ia latou iloa ai le mea ua tupu. A o le taimi nei, ou te tautino atu au, ou te le i manatu e tulai mai se tagata pito faasososo i le lalolagi lenei na taitaia le Malo o Amerika. Ou te le i manatu o le a filifili se tagata pito faasososo e avea ma taitai o le Malo o Amerika. O le mea lea ua fai e le President, o le a matua afaina atoa i uma lava le lalolagi atoa. Ae uma ane, afai e le suia le mea lea, e oti tua i aga o Amerika ma ana uo, ae na o le ola le ola lelei ai o Saina. Aua o le a pito taugofie atu oloa a Saina nai oloa a Amerika. E le foi ua oi Niu Sila, oi Ausetalia, oi Iapani, e oo ia Kanata, Peretania, Europa. O Malo uma sa faalagolago i ai Amerika, a tupu mai, a vakau mai se taua, fesoasoani mai. O le a le mea lea ua i ai? Ua inosia uma le Malo o Amerika, ua o ese uma Malo o mai ai e lagolago. Talu ai lenei tagata pito faasosososo ua filifili e avea ma taitai o le Malo o Amerika. E oo lava lava ia pātia, la lea ua amata ona o ese. E oo lea ua alu solo tetee a tagata na palota i ai, e lagolago. O le mea lea, e ese le taua o le mea o le filifiliga o taitai ma le Vaega Faaupufai o Taitai. E lua mea, o le faipule ma le Vaega Faaupufai. E o lua mea na e. Ia leaga ua Foi lenei, e le te matamuli e faamatala mai ia fuafuaga, ae o le fesili la, a faaopoopo atu le luitau la lea vaatele mai i le i lafoga Amerika, faaopoopo atu ia ia foi lele ia faaletonu lea i ai le tatou eletise, a pei foi lea o se faataitaiga o faafitauli. I lona aotelega la ma le agai atu o le faigamalo fou lea na tulai mai pe a uma tatou faiga palota, amata o le a se ituaiga mamafa o le luitau ma le avega lea na feagai ma le malo fou lea na tulai mai? Vai. Leai se mea e ese ai ma le taimi foi tulai mai ai le HRPP i le 1983. E omai ua matua oge faasoloatoa ia le tatou atunuu. E le la le mea na fai, leai ma se Malo na toe fia aumaia se fesoasoani. E oo lava ia Niu Sila, ia o le upu a mautolu na fai atu Filau. Filau, taumafai e fai le tou Malo. A, e le avatua ni tupe a le matou, a, a le matou atunuu e faatau ai tou sikaleti ma ni tou tapaa. Ia, a o lea faatoa matou o atu i totonu. O le a la le mea na fai? Matou liliu loa matua faataoto atoa le tulaga ua tulaga o mea tau tupe e afua ai. 24 Tulafono na teuteu ina ia toe faatulaga lelei ai ia le tamaoaiga. Na vevesi ai le Palemene. vevesi ai le Palemene i le aumaiga o le Tulafono lea e 24 Tulafono. Vevesi ai le tusiga o Tulafono. Ova i le $100,000 le tau. Taimi na e le alu tupe faapea se tele e tusi ai e se tagata mai tua Tulafono. A ua le mafai ona faia e le Ofisa o Loia Sili. Taimi lena o pulea e le KC, KC mai Kanata, Kano le igoa. A, ma lana aufaigaluega pe na o le toafa ea ia loia. Ua le mafai la se mea. Lea se manu la se toeaina foi lele lea sa i o Travis Stevens. A, ma ma Semi. Lea na latou kopea le mea lea ma le fesoasoani mai a le Professor of Law i Aukilani. Na la na mafai ai ona ona pasi Tulafono ia toe faalelei atoa ai ia le tulaga tau tupe. Alo la ma le matou vasese, fai ma le matou malaga o au ma le faauluuluga o le Ofisa o Tupe, faauluuluga o le Ofisa o le Atinae, ma le faauluuluga o le Ofisa o le Vai Fafo. Matou o lea e fai le feiloaiga ma sui o Malo i Wellington. Uma Wellington Canberra, uma Canberra matou loa i Switzerland. Fai ai lea o matou feiloaiga i le 3 vaiaso. Ae fai ai, a o lauga ai i tagata i mo mea o High Commission, ma Ambassador, ia ma faauluuluga o faalapotopotoga e toe faatupu i o latou loto le faatuatuaina o Samoa, lea ua lelei ana Tulafono, ua lelei le pulega o mea tau tupe. E tolu lea vaiaso o matou i ai i ina. Matou foi mai loa, ia vaai la i le matalatala o Samoa, e oo lava e oo lava i le World Bank ma le International Monetary Fund, taofi fesoasoani i le tulaga leaga na i ai le tatou tamaoaiga. A o le taimi foi lena na o mo mea o pogaivi o moa na i ai ua mafai ona aumai fafo ua le aumaia ua le mafai ona aumai e pisinisi. Nisi mea faaletonu foi o latou tupe na i ai. E i ai nai nai taulelea o le matou sa leipa i i le Public Works. O ke te mo ku le ofisa o tupe a o la ke ke ia. O fa whakaafo'i mai o mai Peresauma. Le sa o ngalue ai. Ai te ua mai o la la le mea kou le o i ngā galulue. Ia e fai mai ma. Ia galulue ua ua leai ni tupe a le Malo. Na o ma matou saini matou ma tafa. O le tulaga lena e le i umi lava, ia amata loa ona tafe mai ia fesoasoani a Malo ua toe tatala le latou vaega. Ua taofi ona o le faaletonu tele o a foi o faigamalo i lena taimi. O i ai foi i i le afioga i le Tama a Aiga o na ia pulea le Malo i lena taimi. Lea na matou omai loa take over. Matou la o le 82, lea na matou malo e fa lelei fesuiaiga i mea ia o le fetaui i aso uma, fetaui i aso uma. Ia toe pau matou faigamalo ia Aperila, oi, pau le faigamalo a Tupua ia Aperila. Matou take over toe pau matou faigamalo ia Setema. Ae oo ia Tesema toe pau le faigamalo a Tupua ae matou take over. Fa lelei fesuiaiga malo i le tausaga lea e tasi. E leai se, leai se mea na faia, leai se atinae na faia, leai se auala na faaleleia. E pei foi la o le mea lea e tupu nei. Pau la le eseesega i le taimi lena, o lea e fetaui matou o le Itu Agai i le isi taimi, Malo i le isi taimi, ia ma Tupua. Malaga ai foi vaa. O le tulaga ia Tupua Tamasese Efi, e le o se tagata faaletonu. E manatua le sa Palemia, sa avea foi ma Taitai o Itu Agai. E oo mai la i le matou taimi, E o le matua faigata ia matou. Leaga e atamai tele le toeaina lea. Toe malosi. O le mea moi ia te au lava ia. O tasi lea o talatalanoa ua aoga mai ai i le polokiki. O Tupua, Tupua Kamatusese. Ia faapena foi ma le toeaina o Vaai ma le toeaina foi o le Matofilau e Alesana. Ia ma nai isi toeaina matutua ia sa i ai i lena taimi. E o i ina na ou faalogo ai i le faiga foi o latou polokiki ma taaloga i totonu ma le Fofoga Fetalai. Ia, na la e toe faatulaga ai loa le faigamalo, sau ai lava lea tusa na o le agai lava i luga. Oo mai loa i le tausaga e 2009, ae logo mai loa ia au e fetuli o le avea ma tatou High Commission. E i ai le mea ua tupu, fai atu o le a le mea ua tupu? Ua maualuga tele le mea lea ua i ai Samoa. Ua fai le iuga a le Malo Aufaatasi o le aveese Samoa mai le lisi o atunuu pito maoae, oi, pito maoae le mativa. O lea o le a faasee ese Samoa. Ia, ae a o le mea moni lava la, tatou fiafia e tutumau ai i ina aua e maua mai nai fesoasoani. Tele ai le fesoasoani. Ia, ae oso loa ma le tsunami i le aso 29 o Setema i le 2009. Oso loa ma le tsunami. Toe oti le tele o mea ia na o le tatou tamaoaiga i faatoaga o fale. Toe maua loa i ina le tatou excuse e avatu i le matou fesootai lava lea ma si o tatou atu alu e toe lauga i totonu. Se toe tuutuu atu lava i tua le tulaga o le fesuiaiga o le tulaga o i ai tatou Malo. Tatou te moomia ia ia fesoasoani mai Malo nei toe fau ai le tatou atunuu ua leaga ia aemaise auala e alu atu lea i o i tua i Falealili ma Aleipata. Ia lea la na toe tuutuu ai i tua. Ia a oo loa i le aso muamua ia Ianuari 2014, ia fai loa ma le iuga a le Malo Faatasi e le toe tuuumi ai i tua Samoa, ua fai si maualuga tele lona tamaoaiga. A ua i i luga i. O le taimi la lenei, ua i i lalo i. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o mataupu sa ta feiloai ananafi. Malo la. Ta tatou e fai nei ta talanoaga. A lea ua ou tau mai i le press conference. E a pe a finagalo malie au tietie atu ia i le vaa lea ta te talanoa ai. Ia o le a ou amata ia i le fesili lea sa fesiligia foi i le taeao nei, i le Afioga ia Toelupe Onesemo. E te saunoa pea i le saunoaga lea, toeitiiti ona ou tautala atu lea ia te oe. E mafai lava ona e saunoa i lenei taeao, o le a le mea lea e te fia tautala ai ia Toelupe? E i ai le tulaga sa ou feiloai ai ma le pule o le EU, ia, o le European Union. Ia, tausaga tonu lea na tali ai tatou foi lea ma sui totonu o le fono e pulea mea tau taaloga rugby. Lea la na ou lele foi loa lea mai i Ireland, matou talanoa ai loa lea ma le pule lea o le EU. E mataupu foi agai mai i Samoa ma fesoasoani mai. Na uma la le ma talanoaga, a ou te iloa ua laga mai ia te au. E i ai outou vaa ia e a foi national flag carriers lea e feoai i le Mediterranean, o lo o lele ai le fua a Samoa. O la e feaveaia faa Solitulafono ni o loa ina. Ia leai matou va. Ia, ae te i loa fai mai, o le i ai va, o lo o foi mai la i na fai ai le suesuega. Ia pei la o le faapuupuuga lena e maua ane ai, e aafia ai ma le alii lea, a o la e faaulu i o i le Ofisa o Galuega. Na faasalalau faalauaitele mai ia mea na i le Observer. Ae tilotilo i le Observer, la e faatoa iloa ai foi e le atunuu nei ma fai ai le iuga i lena taimi. O le ala lena sa ou manatu e tau o nofonofo lelei. Aua o mea nei o le polokiki, a e fia alu i le polokiki, vaai lelei po o a mai lou tala, lou tala faasolopito. Aua e leai lava se mea e lilo i i, e luga uma lava mea faapena. Ua ou sili atu i le mea na lau Afioga Tuilaepa, o se tasi lea o siufofoga o lou leo tele i le taimi nei. Ia ma faia foi ia tuuaiga i le tele o mea, le gata i lau Afioga ae faapea foi i le Afioga i le Tamaitai Palemia. E tatau la foi ona silasila mai le atunuu, po o ai lea tagata e tapisa nei. Ua ou toe foi atu i le mataupu lea, e faaalia pea lou finagalo Tuilaepa e faapea, ia Laauli ma lana vaega, e tatau ona toe foi se i toe fai le faaleleiga ma Fiame, toe fai faalelei le Malo. O se saunoaga foi lea i lau matau, o se saunoaga o lo o e faamuamuaina ai Samoa, ae le o lau Vaega Faaupufai. Aisea e te saunoa ai pea faapea? O le tulaga ua ala ai ona ou taua le itu lea, o lea e aafia uma tatou. Ua aafia foi la ia nai a tatou fanau, aemaise taimi lenei, o lea ua fai atu meaaoga a tamaiti ae pe le moli, fai atu latou meaai ae pe le moli. E na ona ou faapena atu, o lea e aafia uma tatou. O le ala lena i le tulaga foi lele faale-atunuu i uiga o tatou faamatai. O totonu o le fono matai, a oo loa ina matuia se mataupu, o upu e fai e toeaiina i le tagata lena, e matua maoae lava le mamafa. O i ina e sasa ai, sasa i upu. Ia ma uma loa la. Ia ma faapea loa lea o tala a toeaiina, a, ia, ua lava lea. Faamagalo le ia le atalii, a, ona ua mamafa tele upu na tusa o lana sala lena. O le tulaga la lena ua e fesili nei, e manatua foi le tatou atunuu, le atunuu kerisiano. O Tulafono loloto lava o le faavae atoa talitonuga kerisiano, o le faamagalo ma le alofa. Pei la o le tulaga la lena, o le a lava le feteenaiga ma le mafatiaga o lo o feagai ma tatou, ae le mafai lava ona aveesea le tulaga lea o tatou tagata kerisiano. E afio foi le Atua i totonu o tatou tino. Ia, ma e o le ala lena, e i ai lava taimi po o le a lava le ita, ae i ai lava taimi e sau pea le musumusuga ina ia ave se upu lelei. O le tulaga la lena e faaautu le agaga, aemaise o lea ua safa le tatou, ua pologa le tatou, fua ia se tatou, fai se tou faalelei.